horas marihita tarlumobi din tihamu na tongono basod dope rap marsaor di bagasan huriaon rap dohot hami dison. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Mardalat donwaing huria di partikian Minggu ek Saudi. Namar lapatan saya tangihom ma suaraku ale Jehovah. Sian pesalmen bidu 27 ayat pitu. Diarahot do huria mangido tu debata. Hasasaor nitod di porbadia. Dohot pangurupion ni debata di nguluon. Songon Raja David na say tong pasahaton pangiduan. Asa diurupi debata mangadopi akahamaulon di portibion. Songon ima nang huria. Somarnaluja pasahaton pangiduan tu debata. Lao mangadopi paralon di portibion. Maragam nata adopi. Alani masay rikot do dihita masih patuguan rap do dongan. Atong di bagasan ede tatabi madongata songon dalata patuguhon. Maredde mahita sian bukwede nomor 733 ayat tolu. Huhut marsijalangan. Mauliate mata dok tu debata pardinggan basai. Mardalat do ari-ari ningulutta rap dohot keluarga. Tabulus duaka ari-ari. Nuaing dinarap hita dohot dongan saha porsiaon rotu debata mamuji manangihon pakulingion na dihita. Nuaing tamasuhi do bulan Juni. Di patomu-tomu HKBP do bulanon dohot tema ngulu nai baru di bagasan tod di porbadia ditoru ni huaso ni debata dohot hamonangan ni Yesus. Alani tajahama ayat bulan Juni na tersurat di 2 Korintus bidu 5 ayat 17. Talas soma parpunguat tadi tikyon. Pamujiota naing ma di bagasan las niroha dohot ulup-ulup mared de mahita. Hallelujah.
marhite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni toddi porbadia natumo palangit dot tanoon, amin. Saya tangihom maswaraku ale Jehovah molo jojo wau, didok rohakku homadok, lului hamuma bohikku, atong bohimma na hulului ale Jehovah. Saya unang mata bonihom bohim maraduponau, Jehovah do panodangi diau, dohot hatuoku, tung midai sema mabirau, Jehovah do partabot no batoan ningolukku, tung midai sema au biahaton, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargugu nasohatu dosan amanami na di banua gijangi, useho matodim na badiai dohot hapistaran nasian hoi tu saluhut huriam, asalam rarat jalalam hot hatam di nabadiai di tonga-tonga ni hamion, lehom mahiras ni roha di naposom majamitahon hatam, asalam pita jalalam gadda huriam nabadiai, pato tong mahuhut rohanami mangului ho, sahat ro di ujung di bagasan haporsiaon nature, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Tatangihon ma patik ni debata di minggu tasadarion, ima patik parjulu sahatu patik patuluhon. Patik parjulu, audo Jehovah debatam ninna debatata, dang jadi marakku pau baenommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaommu, jaladang jadi sumanommu. Manangaha na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasa naik na di toru ni tano, yanggo tunggabi si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon,
dang jadi dohonon guarni de bata yang goso turedalanna ai hona uhumna dosugut akka namar sineang di guarna atong rap magidugu kumahita tu de bata lahom nangulahon patik nai ale Tuhan de bata sab mangulahon part patik mi amin. Diadopan ni debata para siroha, tapauduk jalata paserep be marohatta, taukap roha perbagasattai, mangingot dia kahaurangatta na saminggon, maradopod dongatta sabagas, nang dongan nahumaliang hita be, namabay maila hita diadopan ni debata marningot dengan basana, siyan na sotaboto olo adong binahin ni tangan, roha pat mata ng pamangan songon nidok ni edetai.
cut mabuya uson sepata muru marsaur matoras kurang tinggi sore untuk yang tam ali itu dukun ni sai oro satu pikiran mana asiro hamu dihami ale debata. Atong tatopoti madosata dia dopan ni debata. Ale debata nami namarasi roha jala nabadia ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu julum huhilala hami rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alanido bain nahu paserep hami diri nami sedariot di julum. Jalahu parhatopot hami tung najut-jut dohami manibil sian akka dalammu nabadia songon biru-biru nalilu seunang pabali hami sian julum alani dosa nami i aidang dihalomon roham hamatian nyakka pardosa alai hamu bau ni rohana do lomo ni roham asa mangolu sesa masaluhut haki duhon nami dohot pangalusion nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot maasine roham dihami. Marhite-hite panadangion dohot hagugon ni tod di porbadia. Asa tarapul situtu rohanami majuho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasisan ni dosata. Humokopita gabe dosa do ibana naso tumadda dosa di bahid debata asa gabe hati goran ni debata hita marhite-hite ibana hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Turpuk epistel di minggu sadarion imana tersurat di pangukapon bidu 22
ayat 12 satu ayat 20 sada tajahama marsikat sorin idama girama auro banokku ma upa silehonokku tuganup hobartu na niulana martua ma akana maburi abit nasida asa marhuaso nasida marjabbar di hau hanguluani jala masuk sian akka harbangan tubagasan hutai au Jesus marsuru-suru aku maka tidak kot tuhamu akaon madapoton aka huriai au do urat dohot margani Daud bitang sipayas namar sinodangi au maka tidak kot diganup nau bigi aka hatapan nurirangon ni suraton ia adong na manabai tu si taban ni debatama tu ibana aka hapor suhon na tarsurat di bagasan bukuon didok ibana nama ketidak konon olo na Roma au tibu amin Roma ho ale Tuhan Yesus ido sahatna martua doakana tumangihon hata ni ribata jala nau piopsa amin.
Yesus Kristus, anak ni Debata Jehovah Nasadai, imana tinubun semaria, gabi-gabian siato di purbadia, adorang sohabuhan, ido tu hatta na tumam na bernit, di pangumuman ni sinatus, namate tarpajal do ibana di hau pinarsiang, na tuat tu banua toru dung ditanam, na mulak mangulu di hari patuluhun, nama naik tu surgu lau hudul tu siamun di bata Jehovah, amanai paru masuk tu dosa di simai banu pemamulak suatu tamu, menghuni halak nama ngulu doh nama au persia. Tabi gema ede puji-pujian sian keluarga nyonya napi tupulu boru manurung manang opu Brian diuduti mamu sian nondot sian week 5.
Tabi kema titing di huriata. Salam. Horas madita sasudina. Tabegema titing duriatta di bogasan mingguon. Nabar jolo guarni minggu. Guarni minggu ta sedona ima minggu ek Saudi. Setangio ma soraku ali Jahoba. Do topik Jahoba do raja. Masur 17 ayat 1:12. Nabaduahon parminggion keluarga. Sadarion minggu tanggal 1 Juni 2025 di Batubado parminggion keluarga. Di Manogot Bahasa Indonesia pukul 7 WIB. Di harian bahasa Batak pukul sia 30 WIB. Lasdusi tapasa amplop lian bulanan manak tahunan di parade do di amplop. Nah patuluhon pilihan amplop gutilon do tahun transformasi tahun 2025. Sadarion minggu tanggal 1 Juni 2025 tapasak ma pilihan amplop tu kebutuhan akaulau niuria. Nah mapardomuan tu pesta gutilon do tahun transformasi HKBP tahun 2025. Tapasa may ditiki masih jalangan ibarat ngananna labung ni pitu lau haruar. Napa paton bajar gutilon do tahun transformasi dalam rangka mendukung kegiatan gutilon dan tahun transformasi akan diadakan penggalangan dana dalam bentuk bajar untuk setiap wek dan kategorial. Marilah kita turut mendukung dan berpartisipasi dalam kegiatan tersebut. Jual bajar terlampir dalam ibadah. Apa limahon? Jadwal ibadah tengah minggu. Diberitahukan bagi warga jemaat HKBP Mampang Perapatan dapat melihat jadwal dan pelayan ibadah tengah minggu di gereja HKBP Mampang Perapatan yang terlampir di dalam warta. Napa onopon? Pertanyaan wek. Dari Selasa tanggal 7 Juni 2025 memuka pukul 10 sia 30 WIB. Patupota do parang wek. Napar jolo wek sada. Ijauh keluarga Amang Situares Roberto Sinurat Inang Busnabela marenganan di GSG. Wek tolu ijauh ni keluarga Amang Ersiagian Inang Situa Kabur Sitorus marenganan di konsistori. Wek 5 jauh di keluarga Amang Ersi Ombing Inang Buru Pardede Jalan Asli nomor 11 AB Jalan Asli nomor 114B Cipedak Jagakarsa. Rak mahita madohoti pertangani carus wek sada tulu do 5. Napa pituon Sermon Prahalado Mampang Perapatan. Dari Kamis tanggal 5 Juni 2025 pukul 10 sia 30 WIB. Nakutwado Sermo Prahalado Habima Perapatan. Pinabotus de Prahalado Asaria Madohoti sermoni. Napa uluhon? Pesta Pentakosta Parjolo Marlon Nabadia do Pentakosta Paduahon. Dari Minggu tanggal 8 Juni 2025 nakpatupado Pesta Pentakosta Parjolo. Pesta Parjolo parengotan asaur ni tudi Porbadia duduti dot marulaon Nabadia. Marminggu do hita song nasomal bahasa Indonesia pukul 7 bahasa Batak pukul sia 30 WIB. Pinaboton tu akka ruas ni huria namar sahid nama sihol marulaon Nabadia boy ma pasurat tot dirina tu Prahalado wek hubasa ni huria ma dibagas nasi dawe. Dari Senin tanggal sia Juni 2025 ima pesta Pentakosta Paduahon. Pesta Paduahon parengotan asaur ni tudi Porbadia. Marminggu do hita masuk pukul 10 sia 30 WIB. Jalan Mabuan Kor Ima, Kor Ama, Kor Ina Kamis, Kor Ina Dewora,
Kor Lansia, Kor Wek 3, dan Kor Maranata. Pasiahon, Padidion Nabadia. Di hari Minggu tanggal 20 Juni 2025, naik patu paudo Padidion Nabadia. Pidabuton tusuderu wasli huria, AKBP mamparapatan, akanatoras nanaing mabuat yanak konna, majalo Padidion Nabadia, asa pasuraton yanak konna marhite na majalo jalabangisi formulir Padidion Nabadia, na pidarade ni huriatta. Napasapuluhon, pendaftaran Parguru Malua tahun ajaran 2025-2026. Pinaboton turuas ni HKBP Mampang Parapatan nunga dibuka pendaftaran Parguru Malua tahun ajaran 2025-2026. Turuas nang mendaftar gawe peserta asa mengisi formulir dengan membawa fotokopi surat terdidik, akte lahir, Ilipasakma tusitowek na B paling lambat hari Minggu tanggal 20 Juni 2025. Jelas di hari Minggu 20 Juni 2005 naik patu paudo pertemuan calon Parguru Malua tahun ajaran 2005-2006 Rapdohot Pangajar. 10 sada seminar sending. Dari Sabtu tanggal 21 Mei 2025 nunga di Patuba seminar sending DKP tebet do tema kehadiran Tuhan di dalam kebaktian. Nah, di ini Situa Daniel Siagian dan Situa Arta Dame Tapubulon. 12 seminar Genjet. Di hari Senin 2 Juni 2025 pukul 10.01 di GPIB Koinonia Jatinegara Jakarta Timur. Yang di Patuba do seminar Genjet do tema gereja versus generasi Z. Merangkul Genjet dalam gereja doton ni inak padita pendeta Surani Ida Borusite STH, Situ Daniel Segian, Yoda Siregar Lince Boru Samosir. 10 ruang nomor sahid. Tabu amma diboga setanyakta akan nomor sahid. Hatani di bata, pasak madalam mutu jahuba, jalaposi bana asaibana paterehon. Psalm 7 ayat 5. 14 na ulang tahun. Pada halado dohot ruas pasaton selang ulang tahun terus huriatta ulang tahun di Wagasan Saminggon. Dok hatani bata tangana siamud do gajang numur. Jelai berangna do hamoraon do hamuliaon udah tulu ayat 16. 15 na ulang tahun Pardongan Saripeon. Para halado dohot ruas pasaton selang ulang tahun Parsaripeo turuas ni huriatta ulang tahun di Bogasan Samenggon. Dok hatani bata alai ijiloni salukna masih holongan situ mahamu. Ai dihukupi haulongan ido rohani akna gudang dosa. Sada Petrus 4 ayat 8. Saplonom parepengon akapilian hamulai dot na asing maksudna tingon taida ma diaros acara adong dihita. Songonima sa dititing huriatta Bogasan Samenggon tuat tama masuk-masuk. Tapuji matuhatta maredde mahita sian bukwede nomor 125 ayat sada dot udutna uhut mata pasahat pilihan sada A sada B. Sasude
Dameni debatana sumurung sian salut naroha. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Tabukama bibilta turpuk jamita di minggu eksaudi di bagasan tikion. Imana tersurat di Pesalmen 57 ayat 1 sahatro di ayat 12. Pesalmen 57 ayat 1 sahatro di ayat 12 hujaha homa di tengah-tengah. Puji-pujian tu Jehovah. Jehovah do raja marulupulup mata noon marlas niroha pulo-pulo akan alani. Obun jalaha holomon maripotipot humaliang ibana. Hati gorad dohot uhum ojahan ni habang sana. Api mardala di jolona mangaton akka alona humaliang. Disodangi akka hilapna do portibion jadi lalu-lalu tanom marnidasa. Malala doa kadolok songopatis maradop pobohini Jehovah, maradop pobohini Tuhani sadok tanoon. Di bari tahun akka langit do hati goranna, jala sudi akka bangso marnida hamulionna. Ikon tarurak sogot sudi akka sisoba aji-ajian, akka napa puji-puji ririna mida gana-ganan, ikon marsoba tu ibana do sudi akka debatasi leban. Di begesio doi jadi marlas nirohama marolopolop ma akka buruni juda alani panguhummu ale Jehovah. Ayodo ale Jehovah nasutibul gumonggom sadok tanoon tumibul situtudo ho sian nasa debatasi leban. Hamu ale akka na makaholongi Jehovah sai hagigihok kamu manajat. Ibana do siramoti toddi ni akka nani asianna saya paluon na do nasida siya tangan ni parjahat. Saya tersabur do hatiuron di partigor. Las niroha di akka naucur marroha. Marlas niroha mahamu ale akka partigor di bagasa Jehovah. Jala puji hamu magwarna nabadiai. Ima sahatna. Ita salhutna na deholongan di bagasan Yesus Kristus. Topik jamita di bagasan tikion ima Jehovah do Raja. Jadi molo tahatai tataringoti taringot tu raja pitur lau do rohatta molo raja ima pemimpin na manguluhon manang panggonggomi alaya mang dot inang marasing do harajaun na di portibion dot harajaun ni debata molo raja di portibion sementara do jala godang do i aka raja manang panggonggomi na dipabakit ni rakyat memang adong do raja karena warisan anak natoras na raja diwaris some muse tu yanakon nagabi raja jalan raja na di portibion amang dot inang dang manot tong ibana parsatokinan do jadi lapatan na adong dua raja di portibi alai oleh ala nisada reformasi di sada partikian bodo gabe lengser alai mulu debata molo bartu panguka por 22 naking bahkan didok namang wasai partikian do debata ibana do bonana jala ibana do ujungna alani do benedok harajaun namanotong jala disima tabereng amang dot inang diturpukon di hati dakon parpesal medona bahwa Jehovah do raja jala di harajaun nai tumibbo ibana sian akkana di portibion termasuk ma na dihabiarin di portibion alugo pe lau pe justru takluk do tu debatan Dido di ayat 2 obun jala hakolomon maripotipot humaliang ibana nina molo humaliang ibana berarti di bawah perintani Tuhan do dang gabi adong pakorhoni obun hakolomon na maripot na dihabiarini zolmai dang mempengaruhi di harajaun ni debata jadi di sima tabereng di son musa di ipasat amang dot inang di sodangi akahilap na do portibion jadi lalu-lalu tanom mardidasa jadi kerajaan Allah itu tidak bisa direntukan oleh manusia termasuk apa yang ditakuti oleh manusia. Mabiar do jolma tu banjir, mabiar do jolma tu angin puting beliung, mabiar do jolma tu laut. Hape sudei di patuduk debata bakkat di dok gabe pengawal ni debata manang patujulu ni waso ni debata di paretta debata doi idop ben Roma parpesal di bagasan tikion dia rahoma jolma dia rahoma bangsa Israel asa marulupulup mamuji mabait debata gabe raja di bagasan ngeluna
Laus iman noeng amang inang arahan manang gora-gora tu hita di topik jamita sadarion Jehovah do raja. Adong mamanang na piga hal naneng pasahaton na tu hita. Na perjulu amang dot inang diarahot do hita mabahen Jehovah gabi raja di ngelutta. Unang adong raja na asing. Mabait Jehovah gabi raja di ngelutta. Unang adong raja na asing. Maulidok raja gobaran ni pemimpin na manguluhon. Tabay madebata gabi pemimpin di bagasan ngelutta di rohatta. Unang tapaloas na asing manguluhon ngelutta. Aha mana jujut amang dot inang manguluhon ngelutta. Na jujut manguluhon ngelutta di bagasan parnguluatta amang dot inang ima kegagalan. Jadi orang yang pernah gagal ketika memulai pekerjaan yang baru, molo sai olo do di bagasan rohana taringot. Lang ulawa mencoba ngaya gagalina. Hati-hati, dang bu ibana mupon. Sarupa doi molo huibarat ton amang dot inang sahalak doli-doli. Ya ibana jatuh cinta tu sahalak anak boru dungi ibana mahatana holong dorohak kutuho olo doho rap hitam bangaluga rumah tangga HP pitor ditolak ibana. Ketika dia sudah semakin matang dewasa molo adong holong rohana tu sahalak perempuan mulai meibana marhusari di bagasar rohana dohonon nama sanggup enggak ya ditolak atau tidak ya ngamol bibana melangkah alanya saya adong do sifat di bagasar rohana saya pernah ditolak. Jadi adong do jut di bagasan nguluton dirajai di luar ni debatahita. Boy do hita amang dot inang kecewa, ya do hita kecewa. Alani kecewa tar tu sasahalak ujungna HP masa lalu dui kekecewa ni. Terbuat kita matu masa depan. Olo mahita ngapa jumpa dot ibana manang isarana neng mamica pepeng mebana tu hita. Pijam maju hepeng mibah ni nama tu hita. Ale tadok ma dang porsia betuho ngahuta dahonina. Akibat kekecewaannya di HP donganom ngamate-mate nih memang dia membutuhkan pertolongan pinjaman dari dia alanga kecewa gabi tubuh madi rohani ibana manduk dang bah tuna asing majonina gudang do amang dot inang di bagasan nguluton mabaik kita dang dirajai di bata isarana sakit hati juga bisa membuat kita dendam karena dendam kita itu juga terbawa ke masa depan. Jadi mana mangaraja hita. Dua baik kita dang bui marasni roha, dang bui majakon dongata. Orang yang ditolak bekerja dalam pekerjaan yang baru, ketika dia mau melamar, sudah mulai dia mendua hati. Dia akan berkata, apakah saya akan diterima bekerja? Mulai meibana dang nyaman. Ujungna di ketidaknyamananna dilului ma dalam asing. Ujungna dido ibana make pengi petaho jadi do dang percaya bibana tu dirina dang percaya bibana tu debata ala kekhawatiran ala masa lalu nibana kegagalan ditolak waktu dahulu sehingga itu yang mengantar dia mulai apatis ibana taringot tu masa depanna amang dot inang bui do tong musina mangaraja diritna di bagasan tikyun ima kekhawatiran terhadap masa depan dakku bawa tu amang dot inang siak kamu na tua-tua nami adong dona nak khawatir tu kehidupan masa depan ni anak konna maracit-cit mai ibana mula-ulaun ibaga satikun menabung jor-joran ibana menabung dungi HP kehidupan dah sederhana kadang bolu diajak dongan na ibana betambat maju merdalani bah petor ni ibana dang adok kepek konina HP nang disimpan ibana untuk menabung membeli rumah untuk anak-anak dungi disukum ibana wasa terpitur di pada dihojabu di anakmu di ibana anong siapa tahu dang adong jabu ni ibana kekhawatiran yang berlebihan ujung nadang son ibana dang nyama bibana amang dot ninang molo ta hitong-hitong di bagasan ngulutta piga hali mahita madabu piga hali mahita kecewa ubahin gabe mol hita fokus tutuhani banyak orang karena kekhawatiran dan karena kekecewaan karena kegagalan dalam kehidupannya dia fokus kepada dirinya dan penderitaannya tetapi tidak fokus kepada Tuhan
turpukot di bagasan tikion amang dot inang didok diaraho kita molo Jahoba olo gabi raja Jahoba olo gabi raja olo mahita dirajai di bata olo mahita diajari di bata dirajai do diajari di bata unang fokus taholat tu kegagalan unang fokus taholan tu nambah kita acit orang yang dendam orang yang pernah disakiti dulu tetapi masih tetap sekarang diingat walaupun dia sekarang sudah menjadi orang yang lebih baik tetapi masih terkenang dengan rasa sakit dahulu. Hati-hati amang dan inang, masa lalu masih melukai perasaan kita. Hape di dok hatani di bata molo tengok dope jamita na di hari minggu di Jeremia 20 sia ayat 10 sada anu ngatakas suboto sakap akan usakapi taringok tuamu nina Jahoba sakap hasonangat do tahe dada tuhamagoan asa au mangalihot tuhamu ujung nahina lungut tomuna tapi ring madison amang dot inang adung jaminan nanilihon di debata sakap hasonangat tahe. Jadi walaupun kita ditimpa masalah di tonga-tonga nih perdalanan di ngulutta alita ingot ma sakap ni debata di ngulutta sejak awal adalah di dok sakap hasonangat dok. Jadi molo song na peol pe di tonga dalan ala kecewa hita di bait dongata ala gagal hita ala ya madebu ekonomita ala ya hita kaluar sian perkarejuan ala iko fokus tu hita tutuhani marningot jajini debata sakap hasonangat do tahe sakap hasonangat do tahe dada tu hamagoan on jaminan siat debata don tengok do pemang dot inang tokoh di tokoh Alkitab nama si anak ni si Jakobi wahado ibana si Yusuf wahado ibana ketika bapaknya melakukan hal yang baik kepada dia ale kadang bui jangkauan pikiran ni jolma saat tujolo pedek do pikirata dibadiko pikiran ni debata ditiki dibain ibana dipada dibana na dumenggan tu anakna si Yusuf apa di tengah dalan ro akka abangna ditakup ibana di garis ibana dung di garis ibana di bagas ni si Potifar tong si Potifar mulai bersaksi palsu tu ibana dungi di penjara ibana alai sudah do sakap ni debata tu ibana sakap na uli dok na denggan down ternyata di tempat yang tidak diharapkan di tempat yang tidak dipersiapkan oleh bapaknya tempat yang tidak dipersiapkan oleh bapaknya tetapi Tuhan mempersiapkan satu tempat yang menerima dia dan bahkan yang sangat membutuhkan dia Imam Mesir sakap ta pedek do ale sakap ni debata luar biasa sejak awal Allah merancang kita kepada hal yang baik dalam kehidupan kita dalam sukacita ale molo sipata peolpe di perdalanan di ngolutta unang tadok nagagal rencana ni debata tu hita alai merdalam hita terus atasi rasa kecewa atasi kegagalan kita atasi dendam kita dengan fokus kepada Tuhan mabai debata raja di ngolutta jala manga raja di ngolutta ido nama carikot alani do amang dot ina dipayot hita marhite turpuk na diari minggu dope asa ahu mangalehot Tuhamu ujungna hinalung tomuna. Apa yang kita rancang mungkin selalu berbeda ketika diproses dalam perjalanan hidup. Tetapi keyakinan kita adalah kembalilah fokus kepada Tuhan. Karena Tuhan merancang atas kita semua adalah rancangan masa depan. Didok dihatani debata di bagasan tikion. Olo mahita dirajai, diuluhon, dibimbing debata di perdalanan di ngolutta alaniaha ala ibana dur raja na mengatasi sudi raja na di portibion ido na tapes tahun na diari kamisi ditiki manaik Tuhan Yesus tu banua gicang melampaui segala kuasa kekuatan hidup bena sape di hati dakon si Paulus to di Filipi 2 ayat 10 di dok amang dot inang do nasa ulu ni tot
na di banua gijang dohot na di tano nang da di toru ni tanon sudi makati dakon Tuhani. Yesus nung nga manaik tu banua gijang mangatasi sudi huaso, mangatasi sudi harajaon, mangatasi sudi uluan na di portibion. Di sido hita amang dot inang diarahon. Fokus mabahed di bata gabi raja jala mangarajai rohatta pikiratta. Rohatta dope terlemubi ala rohatomma satu unit dalam tubuh yang paling tersembunyi di antara alat-alat tubuh. Ini perlu dikuasai oleh Tuhan. Asa bui hita amang dot inang majalo jaminan nasia debata imana King Jeremia 20 ayat 10 sadep. Napa dua hon? Marhiti hata ni debata di bagasan tikion amang dot inang diarahut dohi tamamereng Jahuba do raja tumibul sian sileban debata sileban ayat pitu dohot ayat sia di dok sonam. Ikon tarurak sogo suri akasi sobba aji-ajian akkana papuji-puji rina mida gana-ganan ikon marsobba tu ibana do suri akka debata sileban. Ai hodo ale Jahoba nasut tibul gomong-gom sadok tanaon tumibul situtu do hosian nasa debata sileban. Jadi amang dot inang mangyuton si Martin Luther dido ibana lapatan ni persobau tu gana-ganan ima dia yang kepadanya hatimu melekat dan kepadanya engkau menyerahkan segenap hatimu. Ima dia yang kepadanya hatimu melekat dan kepadanya engkau menyerahkan segenap hatimu. Itulah sebenarnya udut ni didok manusia hanya memiliki Allah atau Allah kecil. Manusia hanya memiliki Allah A besar atau Allah A kecil. Jadi di dua persobanan dia rahot dohita memilit dia rahot dohita manubba debata unang manubba gana-ganaan. Jadi ahaman waeng amang dot inang idol di ngelutta. Jadi molo idoli debata na mekmet imanaki. Jadi juk dohita mamereng mabain idol di dirita. Jada debata molo didok adong persoban debata sileban dua narobi dohot modern. Narobi amang dot inang ima manubba patung manubba hauna balga. Mungkin ada pehita mamereng manubba hau baringin. Manang manang porsia tududatu manang tudukun. Ima debata sileban narobi ale debata modern na memiliki kekuatan yang luar biasa saat ini yang membuat kita jauh dari Tuhan. Debata modern boy doi amang dot inang marhite hempon di bagasan tikyo. Ise mahita amang dot inang molo lupa martangiang dan ketika dia lupa berdua tidak merasa apa-apa. Dan merasa adong masalah. Alai molo tinggal handphone na ngawala tu si rohana. Dan nyama bibana di perjalanan itu sudah membuat idol di dalam dirita. Jadi noengkang ngalam tibu parbinotoan di jolma. Rab akan aposo pasti sudah tahu Chat GPT. Chat GPT manang nata pangiro pitor di pakaluar mah. Informasi apa yang kita butuhkan. Mau misalnya adong na biar martangyang hapi hula-hula ibana di tonga-tongan di duka iko martangyang san hula-hula bodo langsung dipicit ibana handphone na Chat GPT on pitor haruar mah ibana misalnya saya mau mendoakan keluarga yang meninggal pitor kaluar matangyang boy matangakon ibana. Jadi ujungna amang dot inang boy dona kemanusiaan juga berkurang. Ala ngau gabi dongata modom, dongata mangan, dongata merdelani, dongata berduka. Itu kan? Hempono nama donga berduka kan? Sipata ulumwa dorohatta tu hempono daripada tuna berduka. Jadi walau udah besok mana tita mang do inang kan? Mololah kita manikir
na moding kan martangiang pekan olo do mekel sendiri manu hemponon manekol sendiri manu hemponon mulo si merfoto-foto sambil tertawa nangirina amang dot inang siaran langsung kan siaran langsung adong do keluargana do na bondingon alibu di bana siaran langsung sambil tangis hati-hati belum ngeragu hita di kekonsistenan ni kemanusiaan ni itu. Jadi iman wang namasa. Jadi jamot tita muse nuang akan aposo pe dakulan aposo. Na tua pe ngamar udang minggu online. Dangolo be marsaur dot halak na persia. Handphone nama dengan na marsaur. Hati-hati. Chat GPT handphone tidak punya roh. Nah, untuk dini, alai parsaurat di gereja, permingguan, martot didui, dia punya roh, dan dengan ketika bersekutulah dengan orang-orang percaya, maka kita bisa dibentuk dan diproses menjadi pribadi yang lebih matang. Anggo handphone dang membentuk kita, dibentuk pihita, alai boy doga bengaur, ay dang adong tot dini handphone, kita membutuhkan roh dari yang hidup. Bukan dari yang mati. Alani amang dot inang dipaingot tita di bagasan tikion bahwa Jahuba raja tumi buldo sian akka na adong gana-ganani. Nuaing ni rajaan ni dunia modern mahita. Dakwoto amang dot inang adong doset tongat-tongat ta korban judi online. Saya unang madong bah. Arang dosa kita korban pinjol ulang marung ati haisme daw me kita ipe molo apala dirajai hita beterus duda sudi na magadisokan unang majujudi online ena marjuji pete dok mar narkoba kan gadison ni nama sudi na soboy dong katon na oma na gadison na nama molo ngasapala kurang apalagi molo nung mar narkoba ime bana oma kadebata ni leban nuai nabui tibul di perdalanan ni ngoluta nabui tibul nuang di tonga-tongata di humaliangta na jonok tu hita alani ikon jamat tu hita mulak mamusay tu hata ni debata amang dot inang asa utibul Jahoba gabi raja di ngoluta agak miris tu hita amang dot inang tabayak kom manuang seunang maalong nama sod di hita tabayak komadak danak umur 5 tahun sampai SMP anak-anak sekolah sekarang dicecoki hanya dengan buka handphone, menonton, main game. Kita bayangkan 5 tahun ke depan gabi ahama iseni otaknya. Ngeri. Kita bayangkan yang mereka isi saat ini adalah game. Ternyata dakwoto isi di son begiuni game. Molongan ngalulus level sada, mainkan level 2, mainkan level 3, mainkan level 4. Lupa ma pertikian. Tabayang kema akada dana dicecoki songoni di bagasan tikion 5 tahun ke depan jadi apa isi otaknya. Ima ngirina. Ima nuang kan HP nuang rom bareng tua, mulai rom dada nah ulah tangis. Lem handphone nih daripada saya tangis. Ini nama kan. Selesai matong dang bertanggung jawab bareng tua. Ternyata tapi kan mangino na tu oma na tu bapak na mulak makarejo bapak na isi ma perjolo ditiup anak na do manang handphone na Roma inate beta beren jo anakmu inama kan song ninang inat tapi kan holan na cek kerenjang kuning Roma anak na oma mangan gorek komatolori di sini na api hulan nasi cicit cek keranjang kuningon ima tak bayangkan bagaimana nanti atau amang dot inang dipaingok turpukoma molo Jahoba do raja di bagasan ngulung ikon no tibuli sian iko pamation nido akka gana-ganaan na didirita na tabay ni gabi idol na patuluhan marhiti hatan ni debata di bagasan tikyon Jahoba do raja alani tahagigihom ma najat ayat 10 hamu alai akka na makaholongi Jahoba say hagigihok kamu manajat
ibana do siramoti toddi ni akanan ya sianna sai paluonna do nasida sia tangan di parjahan. Kalau Tuhan sudah merancang kehidupan kita terbebas dari kejahatan dan penjahat melalui kematian, dia sudah taklukkan maut yang mengikat kita ke dunia kejahatan. Maka amang dan inang, kita harus menghindari dan tidak mau tinggal di dalam kejahatan lagi. Alaniah, didok sai paluonna do nasida sian tangan di perjahat. Allah sudah merancang untuk membebaskan kita dari hal yang jahat. Tapi kalau kita masih mau berkubang di dalam kejahatan, maka kita menjadi hamba kejahatan. Jadi di arah dohita di bagasan tikion maka gigihon hajahatan ala de batasa diri pe dang di halomoho songoni jala dingolu tope norikot mangulahon na dinggando ala perbue ni haporsyota tu de batado mangulahon na dinggan ala ni amang dot inang unang mernalu jahita mangulahon na dinggan nang pedongata belum tentu dinggan teido ay juk do saya tabay makan dinggan hapere rodong ator dang tarcalona jungna kecewa mahita dungi hamata dok dang si bayano biak kana dinggan tu si ay basa narhei itu laki dua udah ba inna ma masoho ma ujungna isi ma nagabi monang tabain rohani dongan ngadia jari debatahi ta makaholongi dongata makaholongi musutta. Tuhan sudah memberikan pengampunan dan kita belajar untuk mengampuni. Alayolo mahita mandok ngawampuni be ibana alias alpajupa pitoraha pitor tabereng herabigu na marsi jongjong ubuna ngau be ibana inna ima jujut anggo hata nga mengampuni alani dona dia raw kita amang dot inang unang sarubak kita dohot portibion. Jadi di pesalmen sada di dok sonom martua mahalak na soolo mangyuton tahinya kaparjahat jalan na soolo congcong tudalan ni akka perdosa jalan na soolo sahudulat dohot akka pangarehe. Jadi kiranya kita tidak mau mengikuti rencana-rencana yang jahat, bahkan memikirkannya juga, bahkan berjalan juga dengan hal yang jahat, bahkan katanya amang dan inang untuk merancang hal yang jahat juga jangan nang pedongatay nang pe keluarga tay sipatakan oloro tadok sonon alasata imada buhabay nong ayah pala tetanggaku dui ayah pala pukku dui ayah pala berekku dope jayalani parmergaum ma gabe ta kita membela dia dalam kejahatannya di bata bain gabe raja alai hagigihon hajahaton na perpudi ma sian hatan di bata di bagasan tikyon jahuba du raja alani ikom marlas ni roha mahita ayat 12 marlas ni roha mahamu ali akka pertigor di bagas Jahoba jala puji hamu magwarna nabadiai amang dahot inang na dihaolongan di bagasan Yesus Kristus las to pero hatta pajupa dohot debata semoga jala ikonido alai tadana las hatta pajupa dohot debata amang dot inang molo lupa om martangi yang sadari ikom manol solion buah sadang paju podo Tuhani alani tanda tanya do ketika kita tidak berdoa dan tidak mau berdoa jangan-jangan amang dan inang kita tidak rindu bertemu dengan Tuhan ay mololas rohat tapaju pado debata ikom masih hol hita martangi yang hudok maju contoh namang dot inang di bahen dongat sareuni ma neng pajupa akka nasa tingkat pajupa mahita tanggal onom ari Jumat tanggal onom Juni di lapo kodian dress code warna putih ala dangadong baju na botar ikolau don tu tamsit manuhor mangalului baju na botar alanya ha las rohana pajupa do donganna masihol ibana pajupa do donganna molo tadok masihol las durhatta pajupa do debata piga hali mahita martang yang sadari piga hali mahita marede marminggu dihita tiap hari minggu marminggu mulai hati mereka kana marminggu berarti masihol lebih di perjupangan marlas niroha unang ma giotapi las niroha ala pajupa do musuh alona dang lomurak mameringi bah basa apalagi pitui
terlebih hita merminggu banina. Jadi ima molong asong ni las topi roha pajupa dohot debata diragukan. Tahasi holi ma parjupa dohot debata. Orang yang ketika berdoa bersukacita dalam kehidupannya adalah orang yang merasakan sukacita karena pertemuan dengan Tuhan. Alani amang dot tinang marhiti hatani debata di bagasan tikion taparadi totong rohatta pajupa dohot debata. Unang mola arisan neng mardres kok songo diepe usaha honom. Molo tu debata dang polai kom mardres kot ale rohana hibul rohana masihol pajupa jala rohana marlas ni roha sai nang pajupa dohot nahina holongan ni roha. Amin martanyang mahita. Alia manami na di Banua Gijang mauliate dohot puji-pujian di pasahat rohanami tuho di haholongan ni roham na totong parorot ngulunami sahat ro di tikion nungarap hame Tuhan debata macalo hatam di pasunggul hokko do tuhami jahuba do raja na mangatasi salut na raja nadong di portibion alani ajari hame Tuhan debata mabay Tuhan gabi raja na manguluhon na marmudu-mudu hami na totong hu ingot kami saleleng ngulu nami hu pagampok kami suli ruas ni huriam terupamu di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulu nasida sa gudang do pahamolon ilu-ilu arsak ni roha las ni roha dohot akka pergumulan rab dohot toma nasida Tuhan memolusi saluputna moladong Tuhan na masihol di rokap saleho ma Tuhan mga masihol di perkarejuan na dumenggan leho ma Tuhan di tikina dia kayana kommu nong majalo hasil ni ujian memasuki perguruan tinggi adong do Tuhan na lulus saya ajari nasida maka malateo dengan ni basam dingul nasida marsitutu nasida marsi ajar ale dia kayana kommu na so lulus tu na hinaloh mohan ni rohana tu na disakapi rohana emang na basa unang madeli nasida papir todina saya totong lewat di nasida semangat mangalului akka perkuliahan na boy si jalan nasida asa boy terus nasintet tani rohana nasida paluas nasida bersemangat Tuhan mengalului ala gudang do di patarho akka perkuliahan na boy si dalaton nasida dia karuas ni huriam na masihol dia nakon leho ma Tuhan di tekina leho benget ni rohana nasida paimahon dia karumah tangga na mengadupi hamolon saya totong permudu-mudu akan nomor donga saripe saya hasiholi asa di hasiholi nasida haring ganon nunga di padomu ho nasida Tuhan alani sayunang masirang alani akka sayunang marsual sayolom ma di padami ho Tuhan asa totong Tuhan di bata unang mariaya akan di pertibion alai boy nasida Tuhan di bata diulu hoko wa kami akarus ni huriam na marlas ni roa alani ulang tahun kelahiran adong ruas ni huriam di bagasan tikion di bagasan saminggon marulang tahun saplonom halak salam tebbailas ni roha leon hahi pason saya paso-paso nasida di perdalanan ni umur na nilihom mutu nasida saya dapatan bisuk nasida di bagasan asidot tolong ni roham wa kami nang di bagas tikion ima ruas ni huriam di bagasan saminggon marulang tahu pardonga sarepeon saya tabbai las ni roha lam hot haholongan ni roha rap tuduluk tutoruan malang ahapena masa las ni roha dohot hamolon dohot arsak ni roha sai rap nasida memulus tuduluk tutoruan wa kami masuk di kegiatan na berlangsung di huriam pertanyaan week dohot kategorial sai homa Tuhan di batama masu-masu sudi nama kobasi nani ulun yang memperdita rosot suang soni nang aka perladu do aka ruas ni huriam sudi hami masihol di perpunguan di pertanyaan songot dalam nama Tuhan di batarap marede mamuji ho jalarap hami manangi ho pangatoyom mudi ngulunami wa kami ma panitia bajar panitia gotilon do tahun transformasi di sudi aka napinar dinasida saya pergogoi saya leon habisuhon saya lehon dinasida kegigihan do semangat songon panitia nasida gudang do Tuhan na dia do pinasida akka hamolon ale prosiedo hami Tuhan molrap do to nasida marguguru nasida song-song ni mapokja nong terpilih jalan mulai nasida mardalan diakka programi saya totong pergugui mana sida Tuhan mulai ate mamang nabasa
Neboto hami jol perdosa do hami sesama dosa nami asa tung tamah gabi anak kon mangasahun Kristus Yesus Tuhan mertanya kami Tuho. Amin. Mari dehita huhut pasahat pilihan. tatangnya kema peliata ale de bata amanami na di banua gicang hodo haroron ni salut sile ole nadinggan
dohot nasau libasa na mauliutus. Wapasat hami masian na nilihom itu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na khusus ciculum. Pasu-pasu may jalaramoti asau parasia kami pilihanon. Pati bulhon harajon muri tonga-tonga ni huriam dohot tipor tibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami gudang ni silehom itu hami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gicang, saya pinarbadia maguarmu, saya rumah harajonmu, saya saut malomoni roham di Banua tongon songona di Banua Gicang, lehon matuhami saderon hanguluan siapari, saya sama dosa nami songon panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togiho tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, idopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasorhon ma damena tutor di munabe.